Инжыдж Цӏыкӏу псым и ижьырабгъу ӏуфэм ӏус Жьакуэ къуажэр дэтхэнэ жылэми хуэдэу езым и тхыдэ иӏэжщ. Урыс архивхэм япэ дыдэ ар къыщыхэщыр минрэ щиблрэ плӏыщӏ гъэхэращ. Ауэ мы щӏыпӏэм а жылагъуэр къыщыдэтӏысхьар адыгэ лъэпкъым лъапсэихыр къыхуэзыхьа Кавказ зауэжьыр щекӏуэкӏа зэманыращ. Къуажэр мыбы къыщыкӏуа лъэхъэнэ дыдэм къыздикӏар Къэбэрдейращ. Ауэ къуажэм Къэбэрдей къыщалъхуауэ пари яхэткъым. Евдокимов генералым хьэлэчрэ хилъхьауэ щыта мо Адыгейм. Мис а периодым восемнадцатый векым и конецхэрар, девятнадцатым и началэхэра. Примерно миным щӏигъу къежьати абдей. Абдей зыкъом кӏэрыхуа, и ныкъуэр Турцием кӏуэжа, и ныкъуэр Къэбэрдей кӏуэжа. А Къэбэрдей кӏуэжам ящыщщ дыдейхэр. Къэбэрдеймкӏэ къыщикӏам я пщым и цӏэкӏэ мы жылагъуэм Къубатейкӏэ еджэхэт. Зэман гуэркӏэ Мэра лъэныкъуэмкӏэ дэса, иужьым Марыхъукӏэ ӏэпхъуахэт, ауэ абдежми дагъэсакъым. Минрэ щийрэ щэщӏрэ плӏы гъэм Инжыдж Цӏыкӏу псы ӏуфэм Къубатейр къэтӏысащ. Урыс властым дей лъэӏу тхылъ ятхри, мыдей дыпсэуну дыхуейщ иджы, жари, Черкесск яхьри, псэупӏэу кърата Пшагъуэ жэуэ арат зэреджэр, Адыиху мыткӏэ бгышхуэ иӏэм дей, Жьакуэ къуэшхуэ иӏэм дей. Къубатейр апщыгъуэм Тыркум икӏыжа, къэкӏуэжыным куэд имыӏэжу, адыгэ къуажэхэм нэхъ кӏэлъыплъу, нэхъ щхьэ хуэдэу къалъытэм тебгъувэн хуейт къуажэр зезыхьэни, Алъэсчырхэ къигъакӏуэри Алъэсчырей фӏаща. Совет властыр щагъэувым жылагъуэхэм зэрахьэу щыта пщы унагъуэцӏэхэр зэрахъуэкӏащ. Минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ тху гъэм Алъэсчырейр Жьакуэ хъуащ. А фӏэщыгъэцӏэм къикӏыр теубыдауэ зыми ищӏэркъым. Жьакуэр ирагъэщхьри къуэшхуэщ да абы, а Жьакуэр. Жэкъуэм жэуэ зыгуэрэ къащытеуэ сыткӏэ ар жаӏэ жэуэ лӏыжьхэм жаӏэти, ахуэдэу еджэу жаӏа, сэ сцӏыхурэ. Иужькӏэ фызыжь гуэрым Жакъ и цӏэу жыг гуэрэ иӏэти, абы къехуэхауэ жаӏэ, а жыгым, а фызыжьым и цӏэкӏэ фӏащауэ жаӏэ. Ауэдэу куэд щыӏэщ. Мамхэгъ Мухьэмэд Джэрий и къуэр и гъащӏэр спортым пылъа, абы зэрыжиӏэжу щытамкӏэ и адэм къыжриӏэжауэ жеӏэ. Адэ абы я пэжкӏэ лэжьыгъэр кърахьэлӏэжа нэужь къуажэхэр зэдэжэу щыта. Абдежым къуажэ зэдэжэм еуэ къэсыхункӏэ ди къуажэр къатежти, япэ увыпӏэр къахьт. И къуажэхэм иужькӏэ мор сыт хуэдэ къуажэ жоуэ къыщеупщӏкӏэ, Жакӏуэ къуажэращ жаӏэурэ абы къытекӏауэ ара абы зэрыжиӏэжу щытар. Жьакуэ къуажэм дэсахэщ Мамхэгъхэ, Шыбзыхъуэхэ, Хъупсырокъуэхэ, Бэвыжхэ, Хьэщыкъуейхэ, нэгъуэщӏхэри. Иужьым къыдэтӏысхьахэщ Сонэхэ, Хъыбыртхэ, Хьэтайхэ, Къэрэшейхэу Байчорэхэ, Хъубийхэ. А лъэпкъхэр зэгурыӏуэу ноби мы жылагъуэм дэсхэщ. Жьакуэм гушыӏэрэ ауанрэ дэлъым къыхэкӏкӏэ, гъунэгъу къуажэхэр абы адыгэ Габровэкӏэ йоджэхэр. Къуажэдэсхэр гушыӏэрейхэ зэуэ, гушыӏэу куэду дэлъщ. Ауэ гушыӏэу жаӏэурэ пэжхэри хагъэгъуэщэж а гушыӏэм. Жьакуэ удхэр жэуэ къыщӏытфӏащам и зы щхьэусыгъуэщ. Жьакуэ бзылъхугъэхэр дахэ дыдэхэт, ӏэщӏагъэ гъэщӏэгъуэнхэр яӏэт. Щӏалэхэр псэлъыхъу къакӏуэмэ, ягъашхэ, зыгуэрэ къыхалъхьэ, ара Жьакуэм щӏэкӏуэр жаӏэурэ фыгъуэным къыхэкӏкӏэ адрейхэм къытфӏаща Жьакуэ уд жари. Армырамэ, Жьакуэр къызытекӏар я ӏэщӏагъэра, я дахагъэра, я ӏэпщӏэлъапщӏагъхэмкӏэ. Уеплъмэ, цӏыхум ищӏауэ уи фӏэщ мыхъуу апхуэдэу гъэщӏэгъуэну куэд ӏэрыщӏу яӏэу щыта апхуэдэу ящӏэфу. Нобэр къыздэсым яӏэщ иджыри икӏи ахуэдэхэщ гуапэхэу, дахэхэу, жьакуэхэр, жьакуэ, особенно жьакуэ хъыджэбзхэр апхуэдэу щытхэщи. Ну, абы къытеувэжа къуажэ гъунэгъу Хьэгъундыкъуейр особенно абыкӏэ къытпэрыуэу щытахэти, иджы къытоувэж ахэри арэзы техъухьыжа, иджы дызэгурыӏуэу допсэу апхуэдэу. Къакӏуэми, яшхыпхъэ идогъэшх, догъэхьэщӏэ, догъэкӏуэж, ауэ хэдзыӏэуэ зыри жаӏэжкъым иджы. Жьакуэ уд щӏыжаӏэр мырагъэнщ абы, ди къуажэр еуэ къэсыхункӏэ гугъу ехьурэ мэпсэу. Мес псым и жыжагъыр фолъагъу, мокӏэ мэзыр ахуэдэщ, къуакӏэбгыкӏэм дытесщ. Дэ дымыудамэ, мы къуакӏэбгыкӏэм дытесыфыну къыщӏэкӏынтэкъым, значит, зыгуэрэ тхэлъу къыщӏэкӏынщ. Зыгуэрурэ выживать дощӏыф. Арагъэнщ щӏыфӏащар нэхъ сцӏыхукъым сэ. Сэ гъащӏэу иӏэм губгъуэми дита, кӏыфӏуи. Мо Албэрдыкъуэ дыкъикӏыу сыхьэтыр тӏуми щыми сыкъэкӏуэжу щыта, зэи зыри къысхуэзакъым уд ирижыпӏэну. Уи жагъуэ хъукъэ апхуэдэу щыжаӏэкӏэ? Уэрей мыхъу нэхъри согуфӏэкӏэ, даже жьакуэ удхэр жэхампхъэкӏэ къеха жаӏэу ӏэджэри топджэгу дыщыкӏуэкӏэ къыджаӏэ. Сыту жыпӏэмэ, япэ дыдэ дынэсти, адрейхэм дайщӏэт. Къуажэ гъунэгъухэм щыпсэухэм гушыӏэу зэрыжаӏэмкӏэ, жьакуэдэсхэр иримыгушхуэу, иримыпагэу зы щӏыпӏэ яӏэкъым. Апхуэдэу Инжыджыпсым къыхэшауэ иӏэ Лэмпӏукӏэ зэджэ псыхьэлыгъуэ цӏыкӏум къытращӏыкӏауэ жаӏэр Ростов-на-Дону, а Жьакуэ на Лэмпӏу. Москва и площадь Плъыжьым ещхьу, Жьакуэми на плош иӏэщ. Корее къэралым къикӏахэу къуажэм дэсахэм мыбдеж прунж къыщагъэкӏыу щытауи жаӏэр. А хъыбархэм я пэжыпӏэри зэхэдгъэкӏащ. Лэмпӏу жоуэ псы цӏыкӏу ӏэрышу къашэри, псышхуэм къыхашри. Псыщхьэл ягъэувын хуейти, псыщхьэлыр къыхашри ӏэрышу псы къаша. Къашэри, япэ дыдэ зы урыс лӏыжь къакӏуэри, мирошник жаӏэ щхьэлтетыр, урыс лӏы гуэрэ къакӏуэри, абы игъэлажьэурэ зэтригъэпсыхьри, атӏанэ осетин лӏыку гуэрэ къэкӏуауэ щыта, сэ си зэманым ар щыӏэжакъым. Ауэ осетин лӏыжьым осетиныбзэкӏэ Ляпу жиӏэмэ, дэ адыгэм Пӏытӏэ, Тӏалэ жэуэ анэцӏэу зэрыфӏащым хуэдэу, гъэфӏэгъыбзэу сабий щӏалэ цӏыкӏухэм, сабийхэм зэрепсалъэр сэ осетинхэм тӏэкӏу сащыгъуазэу щытщи, абы щхьэкӏэ апхуэдэурэ къэсцӏыхуа. Ляпу дей дывгъакӏуэ жаӏэу псы къилъэда хуабэм загъэпскӏыну щӏалэ цӏыкӏухэр кӏуэурэ, ауэрэ Ляпу, Ляпу жаӏэурэ Лампӏу къытенэри Лампӏу цӏэ фӏища хъуа. Ди псыхъуэр дахэ дыдэу щыта мыбы. Ауэ, ауэ къызэрымыкӏуэу зы щӏыпӏэ зы псы къыщӏэмыжу, удзыр дэнэ ущӏигъанэу ауэдэу удз иту дахэ дыдэу щыта. Корейца унагъуитӏыр къакӏуэри, хуитыныгъэ езытари сцӏыхукъым, хэт яритами сщӏэкъым, явэри ди псыхъуэр. Мо лъэмыжым укъижмэ, укъызэриж гъуэгум мыбыкӏэ щыӏэр. Явэри рис хаса. Двадцатый годхэм председатель сельсовету Къардэныдж кърагъэкӏри, Бублик Матвей жоуэ къытхуагъэкӏуауэ щыта урыс щӏалэ. Иджы абы къуажэр щызэхуишэскӏэ унафэ гуэрэ щыжиӏэным дей, унафэ гуэрэ къыщиӏэтыным дей, упщӏэ гуэрэ къыщиӏэтыным дей, къуажэр къызэхуишэсынэти, иджы сход граждан жыхуэтӏэм хуэдэу, всем собраться на площади жиӏэт. Адыгэмкӏэ на площади, на площади драгъэблагъэ жиӏэурэ на площ хъуа. Зыдогъэщӏэгъуэж, Красная площади Москва иӏэ, Жьакуэ на площ диӏэж дори дэри. Псом нэхърэ нэхъ ауан зэрыщӏыр Жьакуэ къуажэмрэ Али-Бэрдыкъуэмрэщ. Апхуэдэу Хьэгъундыкъуей щыщ усакӏуэ Тхьэгъэпсэу Увжыкъуэ и къуажэм алъэсчырейхэр щӏэнакӏэу зэрыщытым и жэуапу итхащ гушыӏэ усэ Жьакуэ на Лэмпӏу. Жьакуэ лъэмыжым узэрижу ухуозэ Лэмпӏуупс. Ар Инжыдж цӏыкӏум къыхэмыжу жызыӏэм пцӏы еупс. А псым хъыбару хузэблахым имыӏэ гъунэ гуэр, зэрыжаӏэжымкӏэ ди лъахэм итакъым нэхъ псы уэр. Тенджыз кхъухьыжьхэм я зекӏуапӏэу щытащ Лэмпӏу зэгуэр, икӏи жаӏэжыр кхъухь тедзапӏэу цӏэрыӏуэ хъуат Жьакуэр. А Лэмпӏуупс хэмыс щымыӏэт акъ алэрыбгъу къуэлэн, къуэбыди джейхэр щыгушыӏэт къикӏауэ я делэн. Хы гъуэгу алыджхэм хухэзышу Жьакуэт Ясонхэ кӏуар, алыдж пащтыхьым ипхъу фызышэу къишэну езыкуар. Жьакуэхэрауэ жаӏэ япэу Америкэм кӏуэфар, индеец вождьхэр езыгъафэу кӏэртӏоф къафӏэзышар. Икӏи апхуэдэу псэуф къуажэр къыфӏэщӏу игъэпуд, къытекӏуэри зыгуэрым и жьэр жиӏати Жьакуэуд, а цӏэр зэрахьэ иригушхуэу, зым и дзи ӏуимыуд, мэпсэу къандрыджкӏэ тӏэкӏу лъэпашхэу, ижар зэгуреуд. Ауэ блэкӏащ и зэманыгъуэр, Лэмпӏуи цӏыкӏу хъужащ, къытримыхуэжу хыщхьэ пшагъуэр Жьакуэми зихъуэжащ. Иджы ӏугъуалъхьэу псы цӏыкӏу ӏуфэм зэгуэр хэфар Лэмпӏу хьэлэлу щӏэлъу анэ бгъафэм ефауэ ябж пӏапӏу. Лэмпӏу хэфар лӏыхъужь мэхъу зэуэ, китайхэр щатеуам къаудыныхьри дыхьар дзэуэ уэрей къыдахужам. Зыгуэр иджыри къысщыгъупщэу сигу игъуэу къэкӏыжащ, зи гугъу сщӏыр зыми хэмыгъуащэ Жьакуэ наплошращ. Атӏэ наплошым амфитеатр жаӏэж зэритыгъар. Арщхьэкӏэ чэфу шэсри трактор, ар икъутащ Мухътар. Иджы наплошыр хуит хъужащи, ухуеймэ топ щыджэгу, ауэ жьакуэхэр къэгубжьащи, Жьакуащхьэ даш гъущӏ гъуэгу. Мыбы ауан хэлъкъым. Мыбы хэлъыр къуэшыгъэ, ныбжьэгъугъэ, гушыӏэра хэлъыр. Мыбы и закъуэкъым. Сэ, псалъэм папщӏэ. Рассказипщӏым нэблагъэм, гушыӏэ рассказу пщӏым нэблагъэм Жьакуэр дэнкӏи къыщыхощ. Гушыӏэ хэмылъу жытӏэнщи, Жьакуэр хуабжьу щӏыпӏэ гъэщӏэгъуэным исщ. Абы и теплъэм и дахагъэм къыщымынэу, къуажэм къыщхьэщыт дамыгъэ цӏыкӏукӏэ зэджэ бгыр Урысейм археологие лъэныкъуэкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэхэм хабжэр, а щӏыпӏэр къэралым ехъумэр.